marquise. La Pompadour fut reine en son orgueil gaucher. D'abord, elle apparaît, aux chasses, en calèche, où les mènes roses et bleues de son habit allèchent, celle que la peignit d'un chef-d'œuvre bouché. Entre le grand couvert et le petit coucher, elle grave un onyx sur une pointe de flèche. Et, pour bander son arc, lorsque son trait s'ébrèche, elle a plus d'une corde, ainsi qu'un bon archer. Elle chante à l'alcôve en éterpe légère, puis présente à la reine en colère un panier, lourd de superbes fruits dont elle a le dernier. Sur l'ordre de chanter, la muse potagère, et sans se décharger du fardeau plein de sucre, un mari en courroux lance un défi de glauque.